Nimba na oras yumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Wen gayam, dandanimot tan gayam ti birthday mi Eloisa. Wan senyorito. Eloisa, gundaway mo tayo tuyan amang imbitar kini senyorito. Alan! Senyorito, oray no simplento lang ti saganag. Kaya't ko nga dumaray kanto kumamat inton kasangay ko. Sigurado senyorito. Adun to ti maramanan nyo adiyo pa'y naramramanan no. Atendaran nyo ti kasangay ti gagim ka. Ha? Kasano tayo to yan? Aggidan namat kin ni Monique nagkasangay. Oo. Apay di kamatan makatimag senyorito. Umay kantumad ay ti kasangay ni Eloisa. Tonyang, saan mo pilitan ni senyorito? No dinan to kaya ti dumaray. Ha? Ay, saan man? Umayak to Eloisa. Apay nga radakas na mapilpilitan ka lang. Saan Eloisa? Napalalo ti ayat ko nga umay tumat iti panagkasangay mo. Ay, promise na itawan, senyorito. Namnamaan ni Eloisa. Wen, promise ton niyang. Namnamaan na. Anyati ko na mamiga, pa-press conference ka? Wad abigo. Takayat ko nga iwaragawag iti publiko nga inosente ak iti panakapapatay ni Rufino. Kas kamadla mayor, wenno congressman, wenno gobernador nga pa-press conference yan, amiga. Angam, talaga ka dingawan na mo iti dayjay akrimen, amiga. Karamba! Taging gakadi ita. Agdua-dua ka pa lang iti ibagbagagkan ka na dalos ti konsensya. Kapag nagkatawa ka. Gapo, taam-am mo ka unay. Isuadi mo ibagbaga nadalos ti konsensyam. Makapasurot ka mo't amigo. Agpay sumad, amiga. Takasanong ibagam, nadalos ti konsensyam. Idintot na nangisit mo ti kararwam. Agpadadalaan, Don Solomon! Wala minag! Iso adya kibagbaga nadalos di konsensya kami. Isardang tanday to'y atopikot. Tamangan no adamakang nag-asapalay. Kat agbalinak lang arot adakas iti imbatang dagiti tao. Saan ka madanagan tagpay sumot? Anya nga ron di kahit mapagsaltaan ta? Nasaysayat pa ati may papan ka dagiti anak ta ti pagsaritaan ta, amigo. Nabayagan nga rapap ko ang makapagapalayan ta amigo. Panagdi! Agpatinggatan sa langit arapap. Tikon ko na mapanagapalayan takot. Padayo ang mapasamag dahi ta. Tanggamin. Bulon sa matidila ti anak mo. Windo! Badiday. Aniya? Ay, saan abakla jay anak ko, amigo? Apay nga ro dagasla din mo ti agaram? Mabay na siguro ang mga ibaga iti ayat na kindi mo di. Nasingad na nga ron nga gayam sipod pay. Tama nga do'y pag-arop ti anak mo. Agun gundawayan na ti kinasingad ti panagkayam na. Kasano nga ro damasawa na ti anak ko no di naman arman. Saan mo ti mabalin na ti anak ko ti agaram iti anak mo? Naglalaingan nan. Hala. Bayam amigo. Kasugsugak tumankit ti ngarman na ti anak mo. Tabarang no isot pakariingan kirik nada. Anya. Di kan samat na nga niti chocolate nga inted ko amerindalo kiniton niyang Eloisa. Amahan, senyorito. Jonas ko namlatan. Sige. No, isuti ko na, Jonas. Kasta, nagmayat adenggan. Amom Eloisa. Kinapudno na, sika ko matipangyawatak iti chocolate. Nakita ni Tonyang. Kanya? Kan kaputan na sabat ko,
Kapilitan nga ison tinangyawat ken ka. Delikado ko man. No imbagam kan ko na para kanyak tayo dyan chocolate. Uwan nga rod. Iso nga intod kulatan kiniton niyang. Jonas, isardeng mo kuman ti panagdaton mo kanyak. Saan ka may kari ti pamilyayo? Nakurapayak lang. Kas na ko na ni madam, asaan na akayat nga ada nakurapay ang maikamang iti pamilyayo? Para kanyak Eloisa. Ada amin karbangan tayo nga gayat. Nakurapay man. Wen no nabaknan. Wan angam. Diya kaya tinagulo abiyag. Numaman ni mami mag-aram ka kanyak. Sigurado lagi tingagbalin ang nagulo ti biyag ko. Saan ka kumangagbutang Eloisa? Ay ayatan ka. Ikari. Saan kanto apagsangitan iti sidong ko? Tsaka mo ti sungbat ko. Tamo ka saan nakakayat ni mamim aparakan ka. Saan nga iso ti agpili? No asino ti ayatag kan asawaat. At dabukod ko apanunot kan puso. Asyak lang ti mabalin amang imando. Iso please. Di ka kumagbutang nga mga ayat kanyak. Kas na kunagon. Tsaka muna niya ti ibagakkan ka. Anya! Isardeng mo di mang padpadakas kanyak Don Gonzalo. No kayat mo ngagsugi ti sigod alin na nganta. Isardeng mo kuman. Nukas ka! Awanan pa nagtalag mo kanyak. Nukas ka man. At dapay kanyak ka! Kapo iti inarabid mo pa naglipot kanyak iti nagsugpunad ta negosyo. One! Ibilang ko pa naglipot inaramid mo! Saan nakaputput nga Don Gonzalo? O, di ure man isot magitunday ti panagsinan ti dalanta. Nukas tabot lang ker aramidam. Ala! Sikat ti makam mo! Eloisa, nagpayag kay mata nagsasarita ito kini senyorito. Anya ti nagsasaritaan niya. Ha? Kwa, sana mabalin niya ipagkakagaram kanyak ni Jonas. Oo, apay ati ka makasumbat. Kunak, anya ti nagsarsaritaan niyo itay kini senyorito. Nagpayag kayo ang nagsarsarita. Kwa, may papaniti, iti may papabasol kini mami na agrimen. Ay, gaya. Mamati karkade, ama aramid ni madam ti may papabasol kan kwa na? Saan to niyang? Uray siya, sa anak mo't amamati. Tauray naungat ni madam, kat saan namat ama aramid siguro ti manghar iti hard killer. Tapno, palikidar na dagiti kakontra na. Tanda ti birthday ni Eloisa. Anya nga tati iregalok kin kwa na. Amukon. Apay kit din asaan. Ay, mapanak to iti jewelry shop. Agpilak iti napinta sa singsing. Iso ti isagot kun to kin ni Eloisa. Oh, karangpa! Mami? Adda kayo matgayaman. Apay akas lagpungpungtot kayo asim mangpat. Gapoy ti dayja Don Gonzalo, iho. Talagasan kami nga agkasinurutan. Gapo ka dagiti aramidan. Iso na sa isaya at na pagbingayan men ti amin nga aset. Tinagsugpunan mi anegosyo. Tagdanin lang nagtsainit. Nga maging kayta. Awan pinitata nga mga sukon kanyak dito mansyon. Unak man na nag-awid ka. Anta ka pa'y matlagayan dito ruwarte mansyon. Awan pa'y ni tatang. Nagladaw nga ron nga may mangsukon kanyak. Ni senyorito. Isunday ta dimtang Eloisa. Eloisa, Ni, kunak no nakaawit kan? kwa, saan pa'y senyorito? Awan pa'y ni tatang amang sukon kanyak. Sa akong ti mangitulnog kin ka. Anya? Manan, senyorito? Ha? Kayat mo ka di asermunan kan kaungat tumanan ni mamim ni Eloisa? Amuyo mo't apo urti kararwana iti panangitultulodyo kan kuwana iti balayta. Saanan senyorito? Diyak kayatan ti makangag iti ungat wano sermon manipod kin ni madam. Eloisa, ay giant ti tricycle yo. Ni tatang. Andam ni tatang mo.
Himbag tadimteng kay itayan, tatang. Madanaga na kitayan. Ta, kayat manan ni senyorito nga iso ti mangitulod kanyak dito'y balay. Ay, anya. Ay, sigurado nga agungot man ni Doña Candida. Lakit di tatang. Ay, kahit ko kumaakasarita itay, simrik mutan. Anya ko matibagayo ken kwa na ano nakasarita yo. Ay, ibagak kumaanga, amu ko, unti pa nagar-aram na kin ka. Kasaritak kuma, nga isardeng nanti agdaton kin ka, tapno awan ti gulaw. Anya? Di mo ka di kayat apag sardengat. Aha, kuwa tatang. Anak, kunam asang kay baga ni Doña Candida, asaan to amabalain ngagtakob ti pino ken sabaw. Ay, aday ta, nakarupat ako. Mabaling kong timapahan. Oh, munik iha. Papanam ta nakarubot ka ket sumitngetan. Mapana kiti mansyon da Doña Candida, papa. Anya man ang tirantaam? Itid ko lang yung invitasyon ko para kani Jonas, para kani maminan. Anya? Adda pinaaramid mo ng imbitasyon, di pa nagkasangay mo? Siyempre, papa. Nagpaarami na kiti printing press, napan ko inalay di malam. Kasda ka di. Nan kita agman. Daytoy, papa. Adda pa inagan ni Don Gonzalo. Ay, siyempre, papa. Isumatimay sa aninong ko itibunyag. Sana nasaya ti tatilangan-langan da kan Doña Candida. Amangan no, adag provokar ka daw kwada na dumaray dan tuwadwa. Di, saan ko nga imbitara ni Doña Candida, no kasta, papa? Aniya, isuti sakripisyo, madiayaban ni di kasangay mo. Juan, pasan ko mat-aninang, idinto ta ni Don Gonzalo, ninong ko. Adagama ba ina, kadi mangimbitar kan kwa na? Pues, no, kasta mo lang. Imbitarim lang tangarudan ni Dadwa. Tasyak mat ti mabain kini Amiga Candida, no di mo awisa. Sapay lang ko ma. Sa sungbatan ni Eloy sa tiawag ko. Senyorita! Senyorita! Ha? Ni Tonyang? Apay Tonyang! At nasa nga ilim, senyorita! Sino? Ni senyorita mo ni! Andakan na patag na itid na kan ka! Ay, anya nga tatiitad na. Ayan na Tonyang. Ada iti salas, senyorito! Agsarsarita na kini madam! Siyak ka diya talaga tigagara na? Wan! Andakan na patag na itid na kan ka! Alan, mapankan iti ayan na! Namnamag di tatabon mo yung iti kasangay ko, tita Candida. Wan iha, namnabaam nga umay kaminto iti anak ko. Mami? Kadino? Jonas! Iti pa nagkasangay ni Monique, iho. Isugay may diti balay, ta personal nga umay na ta imbitaran. Kasangag pa iso, Jonas. Oh, dahil iti invitation card para kan ka. Ha? Paano pamulagat ka, Jonas? Alan awat mo tayaw awat na kan ka, di Monique ka imbitasyon. Awata man, Jonas. Sige ka. No di kan tumay iti kasangay ko, kagura ka. Ha? Ay, saan mo ni? Umay kami to ni Mami. Promise. Nangig mo, iha. Mismo, ani Jonas tinagkari nga umay kaminto adwa. Agyaman na, Jonas. Eloisa, ay, kunak no, nakaturog kan. Sana ka makaturog, tatang. Ay, anya ayate saan mo apakaturugan? Umadanin ti birthday, tatang. Kinumbidar ko ni Senyorito Jonas nga awan pa iti amok para iti sagana kinton kasangay ko. Isaw ti parikot mo. Ngun, tatang, nakababay no umay to ni Senyorito.
Sa dininta lang asaba kan kamote ti pasahok to ken kuana. Saan mo apakadanagan day tanak? Tanakagata nga ko niti maparte inton birthday. Ano ginagatang niya apartin yun to, tatang? Kalday anak ko. Ha? Ken adapay may sa apabaw. Apo, umanayin asidaan tayo, tatang. No kalding kan pa, ti partsyon tayo inton birthday. Wen, iso adi ka ag probleman. Ti saludsod ko kin ka. Talaga ka din nga umay to ni Senyorito Jonas. Isumot ti ko nana, ang bayan nyo, takumpirma at kan ko na. Mala, inta nga rudan. Mapanta ni Deunag, maturog tan. Wan, tatang. Grabe ingat pa, Ison. Sana mapupuutan ti oras. No, ato ti pampanunutan. Ti cellphone ko. Ni Jonas, iso ti umawag. Anyo nga tati bagana. Hello? Eliza, agyaman na sinong batang matlang tiyawag ko. Pasensya ka na, nung naistorbo ka. Okay lang. Sa anak pa'y mata naturog, senyorito? At dayta ka man ako na. Jonas ko ng latan. Ha? Sige man laangan. Jonas? Aguray ka? Imawag ka mat? Anya ka diti bagam? Awan, kahit ko lang ang mga tinasam boses mo. Sikat talaga. Tangay imawag ka? At taman saludsudakan ka? Oh, anya dayta? Sigurado ka di nga umay kan tumatla ang inton birthday? Jonas? Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Anya di plano yung ni Don Gonzalo, madam. Jak magustuhan ti panangipang tada kanyak. Isu akayat ko nga unaan yon. Anya di kayo asawan nga unaan tayon, madam. Patayin yon. Anya, papatayin tayo ti kasugpon nyo iti negosyo. Gaputan no siyak ti mapatay ta. Sigurado ang maawanan kayo amin iti trabaho tawol. Kaya tiyo nga ron, gawan ton ti pagsulduan nyo. Saan na, madam? Saan, madam? Wes! Aramidan nyo nga ron timbaga. Tadyak kayat nga dasaksak bayak, gapoy ti panangipang takanyak dayjay, a Gonzalo. Nailot konti, Mami Luisa. Agyaman na katon niyang. Diyos ko, pagawanan na no nagulbudak man iti kayam ko. Tsak namin kahit amamon dati pa nag-aarap kanyak ni Jonas. Uy, Eloisa! Apay anay mayang kamutan? Ano? Nasakit ka di pa'y lang, di, ma'am? Kwa. Ay, saanan to niyan? Agyaman na kiti panangilot mo, ha? Nalaing kagaya mamangilot? Uwan, Eloisa. Anong agawid ak iti lugar mi? Adulat tati umay agpailot. Aglalo dagiti nablog. Di mayat. Tadapay sa bali pagkwartaam. Saan ang nagpapabayad? No, ang taman ito da. Voluntaryo da. Ayun gayan. At to'y matiagas ti imam anangilot kanya. Ha? Duwagasot? Ay, saan na ni Loisa? Alam kit din. Pay amot. Bumawi ak tulatan indun umayak mati birthday. Ayun gayan. Talaga nga, umay to ni senyorito, iti kasangay mo? Buwan, umay to ka no, ingkari na kanya. Special ka talaga kan kuha na, friend. Ha? Saan mo si Kam? Aman, kita mo, makikitak pa yamat matmatan na ka. Anya? Ay, adtan sa panagkurso na danakin ka ni senyorito Jonas. Ha? Ay, tunyang, saan man atila ibagbagam? Hamangan na damakangag. Marigrigatak lang. May sakla nga tagabo. Kat adayo nga agayat niya mo, iti babaunan.
Nagananad ka, amiga. Ang mga numaranaan da ka dagiti pasurot ni Don Gonzalo. At patayin da ka. Anya? Oo. Apaya na pamulagat kay timbaga. Mabuteng ka kadi. Karamba! Awan kabutang ko, Mayor. Oo. Jak to pa'y kabutang ni Satanas ang nagsara. Na, Sakit din mabutang kadag iti awan sara na akas iti day Don Gonzalo. ala, oray di ka mabuteng ako nam. Nga masapol nga gananad kalata. Nangnayo na kiti security guard ko, amigo. Pasig nga kakabilag nga armas na kiti ikat na. Isu nga jak mabutang nga uray asino di makainkwentro be. Nakarubat akon. Mabalin kon ti mapan. Barang adapay lang dahil di nakita ka na pinta sa singsing iti jewelry shop. Ay, Senyorito! Papa na, nakarubot ka man? ah? Ay, kwa, di mo damagan to niyang. Dakis ka di amaam mo? Apay nga min adamagan pay laeng. Tapno, ammo meno, ilak aman da ka, no saan iti pangal daw, senyorito. Amok nga ron, no in ka makidaya. Di, adun tuman ti mabanglas ataraon no, ilak aman da ka. Ah, kwa to niyang. Mga nagtulatan iti restaurant. Sige, no, isuti ko nam, senyorito. Uray sa anak tulat nga rodin nga aglutaw. Ha? Tapay. Adumot di kilaban kan sidaan akanan minto akatulong niyo, senyorito. Isuntulatan di kanan may. No, sige. Makaam mo kayo. Mapanakon. Ay, mabait lang, senyorito. Ada ka di pa ibagam? Anya mati, iregalom to kini Eloisa. Tonyang. Apay nga damdamagam da ita. Kaputa, rinigaluan da kaya di siya tinag-birthday. Kung si kapay tinaggastos iti daydi asagana. Kung alangan mo, adi mo regaluan ni Eloisa. Ha? Ay, kwa, Tonyang. Ay, anya nga tati ibagak. Ang mga agungot tumanan ni Mami. Oh, naikulang kamutan, senyorito. Kwa, Tonyang. Aunti plano ka mang regalo kini Eloisa. Ay, isulatan ti ibagak. Anya? Jak kaya't aregaluan ni Eloisa. Tama nga agungot tumanan ni Mami. Ay, sayang. Sapay, ibagak kumakan ka no, anya ti arapaapon ni Eloisa ang birthday gift. Hindi mo matgayam ranta, regaluan. Ha? Ay, anya ayat ti kahit na regalo. Saanan? Di mo matkayam regaluan. Ha? Ay, kahit kulat tama ang monton niyang. Ibagam, no anya ti kahit na regalo. Ay, kwintas, senyorito. Day agabitin na asin ang puso. Anya? Nanto nga damat regalo kanyak ni Jonas iti panagkasangay ko. O iha, nakapanlibid ka ba tititawa? Ada kay magkaya man, papa. Apag iso, nakalutong ti katulong. Mangal daw tayon ton. O nasayano ka stakit na mabisina kon. Ang maguray ka. Anya ti pampanunutim aya. Nakabulingling ka na sang buda. Papa, nanutik lang, papa, no? Anyan tumat ti maawat ko ang regalo intong kasangay ko. Anya tinaudi di na naawat mo. Asagot king ka ni Jonas. Jay sing-sing nga nagbato iti diamante. Gayam. Ayan day jaya sing-singan. Diyak makikita. Nakadulin. Oh, apa ini duldulin mo? Wenod di mo ka di korsonada na dyan sagod na king ka. Kursunadak, papa. Ngam isuot ko lang day dyan no ada atendarak a party. Kang isuot ko to day dyan intong birthday. Nung makita man na ni Jonas. Ala, nasayat no kasta. Anya mo ti kahit po kumamanan nga regalo na king ka. Kayat ko, kwintas. Daga dabitin nasin ang puso. Anya? Amigo, umadanin ti birthday ni Monique. Pasalutsod ko man. No, anya ba ti kasla arapap na may regalo kan kuan? Ay,
Nakababay man ngay baga, amiga. Tapay ko maababain ka. Idinto nga mo ba, takanain ko arigaluan ni Budik tunggal birthday na. Sabagay. Ibagam ko man, amigo. Tapno na nagragsak batlaang ni Budik. No ti kayat na titad ko kankuha na arigalo. Kaslanangig ko sa unang kwintas nga dabitin na sinampuso, amiga. Agdayta, nagatang kong ti kwintas nga iregalok kin ni Eloisa. Ken, nakagatang agmatan iti iregalok kin ni Monique. Ni Mami. Hello, Mami. Ayan po, iho. Adak dito jewelry shop, Mami. Imaigim matang iti iregalok kin ni Monique. Nakagatagkan. Uwan, Mami. Anya ti ginatag mo nga regalong kin ni Budik. Kuha, Mami. Porcelas. Ay, san? Sukatam, iho. Ti katagam katay kwintas kada bitin na asinan puso. Anya? Apay, Mami. Kapunta na ibaga kanyak ni Mayor Solomon. Aday tati kayat ti Monique. Ang maawat na regalo inton kasalan na. Isublim day ta. Sukatam, iho. Sorry, Mami. Awan tikas di ala ko da. Ang biro ka. Mapan kay di sa bali a jewelry shop. Tagatagam day jay pagpagakan ka. Anya di ko namton yang? Naibagam kin ni Senyorito Jonas. Di kayat ko amaawat to regalo intong birthday. Uwan. Apay nga yung bagam. Nakababain. Ang mga naisuntukit din tigat angan ng regalo na kanyak. Ay, san mo anam namaan, Eloisa? Tako na asan na aranta timang regalo kan ka. Nasayahat ni ron ano kasta. Ka mabainak no isot panggapon na gumatang iti kwintas nga dabitin na sinan puso. Gapo iti naibagam kan kwa na. Iwan ba't lang di urunahin tayo, Dawal? Iwan ba't tayo? Sudah ito yung namawawag eh. Hello, madam. Kumusta ti mission nyo, Dawal? Saan may bayan ni Patungpal, madam? Urahin mi dito'y pangtambangan makingkwana. No agawid iti balayda. Lalaingan nyo, Dawal. Kanjag kayat amay sabi tagto ikarapidan nyo. Wen, madam. Awan pagdanagam. Nadalos kami ngagtrabaho. Sige nga, Rudan. Agad-andan kayo. Bye. Bye, madam. Nadandalipatan ng imbaga. Hello, madam. Jak lagi din kita. Si kamot kayang pugak. Kumusta kayo dito lokasyon nyo? Anya, rimuar ni Don Gonzalo. Dandanimot nga rodan, tipatay na pugak. Tapaman na makadanon dito ayan mi. Ha? Mulaan mi iti bala ti bagina. Lemanan, Eloisa. Hindi pa'y simangpot na kita amo pa. Wan nga rod, kan nagmalmalam mata talaga ni Senyorito Jonas. Ang mga marabian taman na sumangpa. Ewan kayan, dandanimot siguro ni tatang mga umay mangsukon kan ka. Wan, imawag kita kat on the way ka nun nga umay mangsukon kanya. Dandanin ti birthday, Eloisa. Imbaglakit din. Tanaira na ti day off ko, iti pa nagkasangay ko ton yan. Ay, ado ka iti inimpitaram asa nga ilim tao? Pasit lang. Ta simple lang matisagana mi. Anya ka di talaga ti saganam tao? Kalding kan pabo ka lang di nakasagana apartyan to ni tatang. Apo! Nagimasan ti pinapaita na kalding. Wan, talaga na imas to niyang. Kaya sumat ti paborito ni Senyorito Jonas. Papa, nakasarito ko din ti Mang Cater iti sa ganak 20th birthday.
Wan, iha. Duada. Amang isagana kadag iti taraon. Sigurado niyo, saan nga kurang tisagana tayo, papa? Nakababain no mabitin no nagkurang tukit di. Saan to mabidi na bolos? Tagpalitsunak pa iti baka. Ay, sige, papa. Adda paborito ni Jonas sa sidaan, malaksit iti lechon. Anya dayta? Pinapaitan ng karnit kalding. Awan problema iti dayta, iha. Sige. Agpaparti ak iti 5 kalding. Wow! Sige nga ron, papa. Tapno may ayon to ni Jonas sa mangan. No, may pasangon to kinkwan at paborito na asidaan. Anyati ko na biho. Saan ka nakabirok? Kiti kayat ni mo di ka may regalo kan kuwada. Wan, mami. Talaga nga awan. Aniya? Nagado at jewelry shop. Awan kit din tinabiro ka mo. Pasensya ka yun, mami. Anya nga rin ginatag mo nga iregalong kan kuwada. Dahito mami. Anya tinagyan day ta akahita. Lukatan nyo. Tapno maamuan nyo. Anya aya tinagyan day ta akahita. Pulsiras! Napintas ka di matlaang, mami? Wow! Nagpintasan. Agam, may mayat kuma. Chay kayat ni mo ni kamaawa ta regalo ti ginatag mo. Awan nga rod, mami. Sa anak mo't siguro ng papabainan ang mga regalo ko na dayto eh. Sige, alala. Awan di mabalin. No day ti kayat mo nga irigalo. Kindi mo day. Saan ang mabalin ang makita ni mami? Ti kwintas nga iregalo to kin ni Eloisa. Idulin ko ana yung bag. Daw mau awag. Sino nga tamat dito eh? Hello? Sino ka? Kwa, saan ka nga ma'am mo? Ha? Apay ngagkatawa ka? Anya ti ibagam? Hello? Hello? Nitip na ti cellphone na. Sino nga taday dyan nga imawag? Sagada kayon, kakadwa. Sigurado dandarita ti bunggoy ni Don Gonzalo. Well. Siguraduan tayo ang mapatay tayo. Tanusan, sigurado aris bakan datay langit di. Dawel. Abaman na makadanon dati ti pagururayan tayo. Paltugan tayo at dagos ti lugan da. Dawel! Sumungso nga doon ti bunggoy ni Don Gonzalo. Agsaka na kayon, kanibusan na ni Tanday ta Don Gonzalo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Adong dagiti agsang bada bisita miya. Wan, papa. Ngam awan pa ti kang ronan nga orahe ka bisitak. Ni Jonas? Awan pa matito niya kandida. Siguro kuyog da nga gina. Mabalin iha. Adan tilugan ni Donya Candida iha. Sapay la kumanta nagkalugan dan ni Jonas. Sige papa, panawan kayo pay. Sabtek na kiti kasangsang puta bisita. Ay, adan si mangpat abisita am anak ka. Wan tatang, ngam awan pay mo kang ronan nga oraya ka bisita. Ay, ni Jonas? Wan tatang. Umay nga ta, idinto ta agrana ti birthday o kinimunik agayom na. No saan nga umay ni Jonas? Kat ijayan ni Monik ti papanan na. Kaya't nasawan, anapat patag ni Monik ngam siya, tatang. Anya? Kulak na nagkuyog kayo kini Jonas, tita Candida? Saan? Kasaan pa yan nakasukat tayo umayag? Ngam,
Umay ka di lang? Wan, umay iha. Agrubrubat itayan. Irubrubat na tikinatang na arigalo na para kan ka. Urayan tayong rod, tita. Sakbay mangan tayo. Sige, uray ta na sa papay batiha. Nagadot sa kadayo. Ay, when, tita Candida. Ngamin, saan niya kaya pinadasan ang makapangan? At napay presko akilawan kan pinapayita na kaldeng. Amok na isot paborito ti anak yo, tita Candida. Iso ang nagpaparty ni papa iti talo akalding. Ala, urayan tayo lang harot peti anak ko, iha. Damdabalaag at danday dyan. Dawan, namawan pa ni Jonas. San samat numay. No san numay. Paste, dakiti panagrayo na kanya. Anak, pangal dawan. Matagtikanan nga gururay dagiti bisita. Mangantayaw. Madamdama lang, tatang. Yura tayo labit ni Jonas. Eh, saransamot nga umay. Itay pa nga urayon tayo ngam. Awan mat. Mabit lang tawagak, tatang. Ay saan? Di mo awagan. No saanan ang makaumay, di mo pilitan. Ha? Tatang, tilugan ni Jonas. Isunjay dimtang. Ha? Awan nga agpaisaw. Adan ni Jonas. Tita Candida, kinunayo itay nga grubrubat. Namapay nga ron nga awan pa'y. Jakban ambo iha, agam aguray, tawagak man. Sige, awagan niyo nga rod. Mapana kiti ayan ni papa. O iha, dati orasan. Pangaldawan, ng aging kahit awan pa iti oray, makangruna na sangilim. Nuwan nga rod, papa. Maganda yung lantan. Ha? Papa? Adan sa ni Jonas. Adan nagsarding alugan iti sangot ti gate. Inakitaan. Agoray ka. Sana ni Jonas ni Timtang iha. Kita. Saan nga isungag pa iso? Ni Ninong Gonzalo. Awan, iso ti Timtang. Iso asyak ti bang sabat kang guana. Pagtugawa kiti na ikari at tugaw dagiti VIP. Kunak no saan ka nga umay itayan, Jonas? Ore niya ti mapaspasamak. Umayak nga umay Eloisa. Sige, mangantay lang tangaron Iti panang buybuyakin ka amang-mangan. Kasla, nabsoga kon Eloisa. Ano niya? Sika talaga. Saan man? Ala, sigurado akaguro nakaitan ni Monique. Saan ka ating maray iti kasangay na? Awan tinasakit abakrang ko, nga uray kagura nak Eloisa. Ang agayim kayo. Uray pay, adayo anapatpatag ka kanya. Anya? Wen, isa di la mabalin, nga ibagamon na niya ti banag to'y ayat ko. Kas karim kanya, nga ita ti panakaam mo. Ala, mangantay pa yung arot. Sakon to ibaga. Ay, kunak mo tanabsuga kon. Nagbasit tinakita ka kinan mo. Mangan ka pa'y No di kag busog. Ibabawik nga ibaga no niya ti desisyon ko. Anya? Unay kamutan. Wan, isamangan ka pa'y. Ibusan ta to'y pinaidasar ko ataraon dito'y lamisaan ta. Sige man langan. Mga anak man langan iti ado. Jak mawagan ti cellphone ni Jonas. Nakaitap. Talaga nga inintiyan na kunti anak yo, tita Candida. Iha, adala siguro na kataktakan Iso nga, iuray tayo pa. Saan ang tita? Imbaga ka ni papa, amanganan dagiti amin ngayon may abisita. No kastakat, magan kamot nga rutan, iha. Saan ako namang bisin, tita? Sige, panawon kayo pa'y. Karampa. Madlaw ko tinalaos aloksaw kan pandakat ismaya ni Monique.
iti saan nga itataray ni Jonas iti kasangay na. Sa anak maten amangan. Agkawin akon. Kat amuag no anyat makagapo asaan anak kaumay ni Jonas. Murik! Rumar ka kumati ta silid mo. Saan ka ngagpupo kakasta? Ano nagitibisita marumbang nga sangwam? Awanin tiganas ko mang sango kada iti bisita, papa. Da kayo latan. Aniya? Makapugtutak una iti panangindyan kanyak ni Jonas. Impalam nano na maumay. Yung sanot gayam. Iha! Lukatam kumata di tagpinpinukaw. Agsarita ta, ana imbag. Talaga anap sugak. Inimas ko ti karnit kalding. Agyaman na ka. Tana gusto matlang dagiti na isagana at taraon. Kapo, tamo kasi ka tinagluto. Kan nang timpla. Sige, mabait lang arot. Tamapanak pa ni Tiayan dagiti daduma abisita. Agoray ka, Eloisa. Ni, gawid mo titakyak ko. Nalipatam sa amagtan. Anya? Ti panangibagam, no anya ti desisyon mo. Iti irakrok no ikaging kang ayat. Tsak nalipatan. Sinubok ka laang, Jonas. Kat, anya talaga ti banag ti ayat ko. Talaga ka ting ayatan nak? Wan, Eloisa, ay ayatan ka. Agpaiso? Wan, kat no aklo nam to'y ayat ko. Ikarik, saan kantong agbabawi? May laban mo nga tadaytakin ni mamin. Uray asino pa'y ti makalaban ko, Eloisa. Sa anak ang mabutang. Aglalo, no pakasak ng ti panagayat ko ken ka, ti makagapo. Wan nakurapayak lang. Eloisa, please, aklo nam kumantoy ayat ko. Jonas, kinapuno na Kat anya, Eloisa, ituloy mo. Ituloy mo na niya ti ibagam. Agayatak matkan ka. I love you too, Jonas. Ha? Agpaiso? Agpaiso, Eloisa? Agyamanak. Ay, antang ni madam. Apay akas lang pungpung to tabi mabaitilogan na. Nauray na lang inlibag tirikat di kutsina. Tanyang! Apay madam. Anya ti ibagayo kan. Apay akas lang agpungpung to kayo asimang pa. Di kay kadi nakapangan. Nakibert yan yaw. Talaga sa anak kanagan. Apay madam. Idinto ako na ni Senyorita Monique nga ado ti sagana. Wan! Agpaiso nga ado ti sagana da. Ngamawan ganas ko anagan. Gapoy tinalaos abain ko kada doon Solomon. Kindi Monique. Apay madam. Gapo kindi Jonas. Ayan na ka di ha! Si marunong magkada kayo arimor madam. Aniya! Kadaapay nga rod nga awan ni birthday ni Monique. Anya? Karamba! Adalakit tinapanan na sa bali! Ang mga naitin ko na naapapanan na itangal daw tinapanan na matlaang madam. Aniya! Awagan niyo ko mamatam. Itay pailada kiti balay da Monique nga wawagak. Ngam nakaidap ti cellphone na. Sigurado nga ron nga iti ayan da Eloisa tinapanan na. Igiribuar dito yung mansyon. Saan na ka di anay bagakan kano sa dino at talaga ti papanan na haton yang! Saan mo't matam? Impabay-nak ni Jonas. Isadyak mapalapas na ito nga inaramid na. Ha! Agsarita kami itinalapat apamon na sumangpat! Ay, agyaman na. Nalpas mo lang ang tinaangay ang kasangay ko. Nakaragagsak ni Jonas sa nagawin. Tainaklon ko, di pa nagayat na. Diyos ko, sapay na kuma. Kasana pa nagpindot, iti pa nangaklon ko, iti ayat ni Jonas. Eloisa, mabalin ka di akasarita ka. Anyat pagsaritaan tayo, tatang. Nakita,
ti kinaragsak ni Senyorito Jonas ang nagawid. Nakais-isam ang nagpakada kanyak. Anya ko manugastan, tatang. Anak ko, sa anak ko maapaglibakan. Inaklon mo ni Senyorito Jonas. Ha? Tatang? Tay kunakon, saan ka kumang aglibak kanyak? Ado ti nakakita itay. Kuha. Wan, tatang. Sus, kunak tuhopay. Ambom kaday ti sinirak mo, anak ko. Ti panangaklon mo kini Senyorito Jonas. Kat kaslaing sungrod mo ti bagay. Amok, tatang. Mababalaw na ka di. Ay ayatak mat ni Jonas. Anak, nakurapay talaan. Idinto ta ni Senyorito Jonas kat nakabakbak nang. Ang mga no ipagarup to dagiti tattao. Nang nangruna kini Doña Candida. At ikinabak nang natirason nga inaklon mo ti ayat ni Jonas. Tatang, amo ti Diyos. Asaan atin na imateryalan a kinabak nang da. Ti makagapong inaklon ko ni Jonas. Inaklon ko. Gapo ta agayatak matkan ko na. Malaman niya. Ngem aging gaita. Di ka pa'y remuar dito silid mo. Saan ka pa yanangan? Sana ka mabisin, Papa. Masuro na ko unay. Iti saan ayaw umay ni Jonas. Lipatem ko man. Tisan na ayaw may. Iti naramid na. Impakitan na talagang awan patag ko kankwana, Papa. Santay nga mo. Noan niya arason. Tisan na anak kaumayan. Awagak nito niya kandida. Sabad-sudat no apay, Papa. O sige, hawagam. Bareng lang numalay-ayan ti sakit tinagam mo. Numamam no anya ti rason. Adi nakasangbat ni Jonas. Balaban to niyag. Gam aging gaita. Awan pa'y laang ti anak ko. Saan ka di pa'y nga imawawag ka na kayo, madam? Saan pa'y? Naka-off-lot na ti cellphone na. Ang mga nulubat, madam, kat awan pag-chargesan na itinapanan na. Pagsagka na kanyak. Sumagpatulaga. Talaga ang makangag kanyak iti ungat. Apaman a sumagpat. Madam, masapul nga amon tayo pa'y nga umuna ti rason. Saan na nakaumayan iti kasangay ni senyorita mo ni? Sakpay akaungot yu akong nayaw. Di nakman isuro to niyang. Madam, ti cellphone nyo, iso ti agray-rain. Di mo nitiyo mauawag. Damagan nga laki di kada kayo ti ayan ni Senyorito Jonas, madam. Di nakisuro ko nakmanan. Panawan nakman. Ay, sige, madam. Babayu! Kanya nga tati ipagkanimulik. Hello, Munik, iha. Hello, tita. Agyaman na kasi nung bata nyo, adagos ti awag ko kada kayo. Ada ka di ibagab, iha. Ada ka di tita ni Jonas? Dati na pala iyo. Kaya't ko kumama ka sa Rita, tita. Iso, please. Itadyukan ko na ti cellphone nyo, takasaritak ti anak yo. Adto ti kaya't ko damagan kan ko na. Adiya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Aging gaita, agburburak latatin tarak kinito niyang. Agkasam, amuna gayam ti panaggindan nyo kini Iloy sa nga agkasangay, ngam di nalaing pagpagakanyakon. Kaya't ko makasarita da diaton niyang tita. Tamangan no dapay amuna apalimod da Iloy sa kan Jonas. Sige, umay kantungar iti palay, kat kasaritam iha. Idi pa yamat madlaw ko na asidentirik na ni Jonas kani Eloisa. Katamangan no. No, anya iha. Sana na nakababay nga ibaga kada kayo daytoy tita. Ibagam no anya tanda iti panunot po iha. Sana tanga, da pa nagayat ni Jonas kani Eloisa akatulong nyo. Oh, nagalas mo tanday tanga ata po iti anak ko. Kasmatla, awan tilikadesan ti anak ko. Gapo iti dayta apa nakipagarup po iha. Sorry tita.
Iso nga rod asjak kumakayat nga baga kada kayo daytoy. Amok naman masayat kayo. Muni, saan to apulos ang mapasamak na ita nga imbagam, iha? Tano mapasamak na ita? Siyak amis mo ti makalaban ti anak ko. Happy? Awan pa yung senyorito. Iso ko mati pagpakadaak. Pagtalaw akong dito'y mansion na sumangkot. Nasakit ko na itinagong ko. Iti panangtong pakanyak ni Madam Itay Malam. Tilugan ni senyorito. Isunjay din to. Sigurado ang maklat ita nung makita ng andan ti malitak ti tiruan. Tonyang! Tonyang! Nagtalawa ka, senyorito! Ha? No kasta? Agpaiso tinyawag kanyak ni Eloisa? Akayat mo ti pumanaw dito yung mansyon? What, senyorito? Iso nga, inrubuat ko amin ang nga ruwatan. Apay, anya ti makagaputon yan? Gapo hindi pa nagtungpakanyak ni Mami. Nasakit ko na itinakong ko iti dahil siya ngayon naramid na kanyak. Papay nga minatinong panak ka. Anya ti basol mo? Nagbali na basol ko. Di pa nakaigkaglis ti dilak ka ng ibaga. Ngay ti birthday ni Eloisa ti natin darap. Anya? Imbagam kin mami? Yung saan na siya timbo na anak amuan na. Ha? Sino nga rod? Naistorya ka na di senyorita mo ni kinin papangda. At nito sulamanti nang ibagamit kay di mamin. Ha? Kasano ang naman ni Monique? Dahil tantisan ko nga mo, senyorito. Ay, talaga adak kala problema da ito eh. Nuwapay kan kami na kinakayat mo nga inatindahan ti birthday ni Eloisa. Ngamiti kasangay ni senyorito Monique agayam mo, senyorito. Di na question na rin iti dayta abanag. Ngumisot ponte ng tungpaan kanyag ni madam. Iso nga, agtalaw akong dito yung mansyon. Saan? Di ka agtalaw. Ayan ngamin ni mami takasaritak. Rimwar itay apagsigngot, di pa'y simbang pag. Nala, isarrak mo ni ti mansyon da kita maletang. Saan ka nga agtalaw? Kasaritak to ni mami. Nasakit po na itinakob ko. Iti pa ng tungpa na kanyak, senyorito. Isaklatan ti dumawat kan ka iti dispensa. Iti inaramid kan ka ni mami. No agtalaw ka dito yung mansyon. Sino pa'y nga rod ti kadwa ni Eloisa? Di, mangala kayo iti kasukat ko. Tado at damit la kadwa na. Agkagayaman kayo kin ni Eloisa. Kat sikat ikayat ko akadwa na. Wala, isardang mo agsangit. Muto yung tamaletang. Siya kung timang isirrak iti kwartuyo kin ni Eloisa. Rumatikit na. Sa anak pa'y ngagawid. Mapanak man pa'y agpalamiis si Jimol. Kaslang purpurk pa'y lang tindarak itinabuak. Nga iti kasangay ni Eloisa tinapanan ti anak ko. Oh. Mawawag ni Jonas. Hello, Jonas. Ayan niyo, Mami. Apay adamdamagam. Agawid kayo kuman. Tada kayo ti mangigawid kinuton niya nga pumanaw dito yung mansyon. Aniya? Ang talaw nito niyang. Wan, Mami. Nasakit unay tinakam na. Iti panang tungpayo kinkwana. Lukas na. Naibaganakan ka. Tinaaramid ko kankwana. Wan, Mami. Agtalaw ka nun. O, di palubusam. Agawid kayo, Mami. Wan, agawid akon. Ngam, ha! Agsangka na ka, Jonas. Tapa ba na makasangpatak ni tamasyon? Aksarita ta, itinalapat. Munig! Rabin! Gimadda ka pa lang dito yung garden. Sumrek ka niti balay, tamaturog kan. Sana pa makaturog, Papa. Tanya di pambanunodam? Tiniinot, panagin na dayong kini Jonas. Agasin niya. Napatpatid pa hindi dyan nga Eloy sa akatulong ng siyak. Agayam na.
Iha, gagangay lang at napanaglami isi tunggal may sa relasyon winupanagayam. Tauray tagiti agasawa. Andan to pa'y panagpinaw yun na. Andyan tulakit din kada kayo, ngagayam lang. Ngalomay kan, subragtan. Hingkakit maturugan tapno makain na naka. Ay, isupay lat ibagbagak idikin ko na. Apay nga inaklon na ni Jonas. Amaw, agtuok laang nubilang. Mairurumain, takatulong laang ti anak kau. Pacik adin to poros maaklaw ni Doña Candida ni Eloisa. Ay, agdwa-dwaak ang mailaban ni Jonas ti ayan ayat na nubilang. Naturay ni Doña Candida, lintag ti sauna, kat amaw, saan nantaw ang mailaban ti ayan ayat na. Ay, itapay lang, kat agparikutan ti anak kau. Ay, no kastoy lang. Saan kau naapalubusan nga agsubli pa ijay mansyon da Doña Candida? Nunas kan asak ti mapan mangipakadakin ko ana. Aramidag, saan ko akayat apagsasawan ni Doña Candida ti anak kau? Si kati magar-aramid iti saan tayo pa nakikinaawatan dito yung mansyon, Jonas. Kat si kapay ti makagapuno apay anatungpak ni Tonyang. Apay nga minatagidak sa inyo. Nga iti kasangay ni Eloisa tinatindarak, mami. Iho, nagkari ka iti kinibunik, nga umatindar ka iti kasangay na. Ang sabali ba't tinapadam? Dahil dya ay tinakil ang basol mo, nga isot pagpongpong tutak. Dakdakkel ti basol nyo. Ngumiti siyak, mami. Tanya kumabot tinakabasulak, aber! Ti panang tungpayo kinitonyang. Ha! Katulong lang na dya, Tonyang! Iso nga uray anya ti aramid kan kuwan. Mabalin! Tao mat akas kada tayo, mami. Uray no nababadalaan. Kat ammo damot ti masaktan. Iso saan arumbeng nga idadanas tayo ida. Isaksakit mo ka di? Gapoy ti day jay nga Eloisa! Oh, apay manan nga iraman nyo na Eloisa. Kaputa bakita ka ti sakit mo idalaunay! Isaksakit ko idang agpada, mami. Naasidag tirek na kadakwada. Naas-asidag tirik na kini Eloisa. Ha? Ha! Di mo ba ilibak na ita, Jonas? Kas na napatpatagpayan day nga Eloisa ngam ni Munik agayam mo. Wano, pudno ka di ti atap ni Munik, ha? Anya nga atap, mami. Atapan na, nga gayat ka kini Eloisa. Anya? Ah, apaya na pamulagat ka. Pudno ka di, ha? Saan ang mabalin nga ipagak? Nga adan nagkinaawatan may kina Eloisa. Sumungbat ka, Jonas! Kwa, mami. Adayo ang mapasamak data? Ngata. Tapay ko mga agayatak iti may sala nga katulong. Diyak kaya ti may babain, mami. Diyos ko, pakawanan na ko, ma. Nagulbuda ko. Isumati ko nakdaytakin ni Mudik, iho. Tano agayat kay ti may sala nga katulong. Maipakita nga awan delikatesam. Anya? Parbangunan, pang nakumana kariingan ni Eloisa. Tagrubatan ang mapan ijay mansaw na Doña Candida. Di pa'y larimwar iti silid na. Talaga kaday asaanin asumrag iti trabaho na. Day, damot awag kaw. Sino nga taday to'y? Nagsapa nga umawag. Sumbatak latan. Hello? Sino da kaday? Mama Ipeng, dito niyang daytoy. Si kamit gahayam to niyan. Nagsapa kan nga umawag. Awaga ka ni Eloisa. Saan pa makontak ti cellphone na, ama? Nakaturog pa nga taa.
Naladaw ang naturog idirabay dan sa parikot na. Kasta ka di, ama? Ay, amuyaw, ama. No di naklaing gawin ni Senyorito Jonas idirabi eh. Pimana akong ita dito yung mansion, ah. Ha? Apay mag... Inabil na ni Senyorita Candida. Kasta unay ngamin pungtot ni Madam Asimang pa. Sikat nagpungpungtutan na. Ngun nga taa. Saan pa'y ngamin Asimang put kidi ni Senyorito? Gapot din na napasangpad. Sikat nagpupudutan na kasta. Saan aday tatiga po na, ama? Makapungtot, saan ko kanong embaga akasangay ni Eloisa. Ganit di umayan ni Senyorito. Anya? Makapungtot, imbis ka nga iti kasangay ni Senyorita mo niti na banana. Iti kasangay ni Eloisa. Ay, iso da ito yan ti ibagbagak iti anak kao. Kanuray ni Eloisa, ama. Sigurado ang kaluksaw na. Pagsasawan ni Badang, ang mga matungta na kayo kita na. Ay, saan ang mabalin akabilin na ti anak kao, Tonyang? So, nasay-saya at siguro saan pa ilang asumbrak ni Eloisa, ama. Sige. Kita noan niya tinasaya at Tonyang. Ay, agyaman na kitiyawag mo, ah. O, nama. Sige, bumangon akmatan. Agisagana kon iti pamigatan dagiti amaw. Kasta pa'y, ama. Bye. Bye, Tonyang. Ay, sa anak-anak kamali, iti imbagak kin ni Eloisa. Alapdan na nga agrayo ni Jonas kin ko anak. Kati makadakas, inaklon na payan. Good morning, Mami. Awan tinaimbag abigat kandak ita, Jonas. Aging ka kadiita kit di pa'y nagbaho ti pungtot yo, Mami. Agpurpurak pa'y laang titarak. Sorry, Mami. Saan na kang agawan, Jonas? Tama di timod ko apikpikat. Palpalamiisak lang ti ulo yo, Mami. Ang maguray kayo. Kinasari tayo ka din ito niya. Saan pa'y? Mami, dumawat kayo kumay iti pamakawan. Iti panangtong payo kun ko na iti kalman. Aniya? Saka mo? Ang pagkawan iti katulong ko? Karamba! Tamom ka diti ipagpagam! Mami, saan adakas no dumawat kayo iti pamakawan? Uray agpaliktag ti lobong. Jak to aramidan ti agpakawan kiniton yang. Anya? Wen gayam, ada ka din ni Eloisa. Awan pa'y, Mami. Apay ka di? Kaya't ko asak besong regak ki opisina. Kat makasaritak day chay ababay. Oh, ada ka di basol na? Ada! Isuwag sarita kami tinalapat. Apaman nga umay dito mansyon. Anya kumamat ti basol na, Mami? Iti saan mo pa nang lapad kan kwa na nga umatindari ti birthday na. Dayta kinakalabasol na kanyak. Nagbalbalin mo't nga ambisyosa. Saan nga ambisyosa na Eloisa, Mami? Kanawan ti karbangan nyo amang salangat kin kwa na. Aniya? Nadnadlaw ngay sakit mo lang unay day dya, babay! Kaputan na si dagtirik na kadagiti marigrigat. Akas kadakwada, Mami. Sanak nga ta aluklukon lang, iho. Saan kayo aluklukon, Mami? Ala. Nasayat matukas na. Katay to'y tilaglagi pa. Urayag may saka nga anak ko. Nakasagkanak amang laksid kan ka. Numay santumat la akatulong ti pagtungpalam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, senyorito. Tonyang, ada ka din dito ni Mami? Awan pa'y mat, senyorito. Apay ka day? Ha? Ay, itay pa mano dito opisina. Kasta ka day? Wan gayam, Tonyang. Maladawa ka sa mangpad. Saan mo nga ibagbagang ay mawagak?
Papanan nyo ka di, senyorito. Itay balay da Eloisa. Saan ko ngamin na makontak? Sige, bye. Bye. Jesus, mapan ni senyorito kada Eloisa. Agungat lakit ni manin ni madam no maamuan na. Saan lang nga dayta? Saan lang ani Jonas ti paliiwan nyo? Wano surutin nyo iti amin at turungan na dawal. Sino ba, madam? Mangdutok ka iti kadwam amapan agsiim iti balay da Eloisa. Anya? Ito'y amaamuan tayo, numapan itchay ni Jonas. Madam. No sana mapan iti mansion tay chay nga ampang. Sigurado asarungkaran ni Jonas ti sinalpag na ijay papay. Abay nga minalabdan nyo di anak yo. No isot kaya tuwin no kursunada na, madam. Karamba! Sana mabalin dawal! Uray anyat mapasamak. Saan ko nga ipalubos ani Eloisa, ti maasawa ni Jonas? Kasi tinakunak, madam. Panagkunak kitawan maramitan nyo. No isot kaya ti anak yo. Anya nga awan? Siyak! Awan maramidan na, dawal? Madam, Kabailak tupay apapatay ni Don Gonzalo. Ibagamkit din nga awan maramida! Napano nagpasada ni tatang? Umabol ka no'y tiras awar. Ado ti adlugan ita. Sorry, Jonas. Kailiw ka man. Ngamlading itat. No saan ko asinumbatan dagiti awag mo. Kan initap ko ti cellphone ko. Gusto ti ko na ni tatang. Ito ti panangaklon ko kini Jonas. Nyangar ti maramita kita. Ayatak ni Jonas. Damong ayat ko. Kastoy pa'y. Ada nagsartang ako siya iti batok ti balay mi. Nilakit ti Jonas, tayta. Eloisa, I miss you. Oray siya, Jonas. Nay, apay nga induron nak Eloisa. Sorry, mabalin ka di. Oray saan ka nga umay dito yung balay. Tama nga naman ni Doña Candida. Kat anya pa'y tiaramidan na kada kami. Anya? Kan siguro, nasakit man. Masapol awas-wasan tan ti relasyon ta. Eloisa? Masyanak kan tatang ko. Nagsasawan ni mami. Kat siguro, no siyak tinapan. Saan lang nga kakasakit akas tatili nag-am ko. No di pa'y kat kinabil nak. Anya? Husto ni tatang ko. Inumpal ko kumatimbagana. Linapdan ka nagrayo kanya. Kan, saan ka nga inaklon? Tapulos asana ka maikarikan ka. Iti pamilyayo. Anak urapay kami lang. Anong ay-ayatan ka, Eloisa? Ibaw-ing mulangan iti sa bali. Ano? Ni mo na iti pangisagutam iti dayta nga ayat. Taisot maikarikan ka. Tagpada kayo abak na. Kan amok. Nga isot kayat ni mamin. Aparakan ka, Jonas. Saan ko nga ay-ayatan ni Monique? Tanasingid lang agayam ti pangibilbilangak kin ko na. Anak ko na. Saan tanto anaragsak? Ngamin, kontra ni Doña Candida. Iso kasayaatan siguro nga gwinlas wastan. Jonas. Simbangpot ka din ni Jonas, Tonyang. Ay, awan pa'y magmata. Nukuna da ito opisina ribuaran. Napanan na pa'y nga ron. Saan ko nga mo, madam? Saan man ka nagtakada kanya? Tonta, ta sino ka pagpakadaan na kuma? Ay, isumat, madam. Saan ko nga mo? Nuapay nga awan pa ita. Saan ko nga mo? Boston! Ay, kimatis na ay, isususapo. Takala ko may tisangok. Saan ko lang mo? Oh, awan ka nas ti makisarsarita kan ka! No saan pa'y anagawid? At talakit dinapananda ni Jonas. Nabanan dabi
Istog nagpaliiw, iti balay day Luisa, madam. Nasayat, kayat ko amabuan nupod no ti atap ko. Ewan, madam. No day dyan ngay Luisa, di kayat winoy ayat ng tiyanak yo. San yo amalapdan? Aniya. Tinapod no kayat. Arig na naapres nga agos ti kanayan at di mabanginan. Sada ka babati dita. Uray anya pamuspusan, aramidak. Madam. Urayan tapay tiawag ti binaon mo. Sakpay nga agawid tayo di mansion, tawal. Well, madam. Kat, kumusta ti pa ng si Emio ni Don Gonzalo? Ewan kaya, madam. Nalibatak mo tang limbaga. Napan ka no iji opisina ni Mayor Solomon. Ani? Jesus, madam. Agkumpadri dapat gayam na ginidwa. Isungat na ni Don Gonzalo hindi kasakray ni Monique. Day tapay ti may sana kaluksawa kini tawal. Ang dakit din day di amor tala kabusor ko iti day di apaskan. Kasano day ta, madam? Anya kasano? Di kayat mo asawan ha? Kasano itinag na kayo ni Mayor? Anya? No, mas natimbangkin kwa na ti kumpadri na kat iso kanunungan na. Saan na mabalin? Talukas ta ti aramidan na. Putdak matan ti suportakan Solomon. Andan sagpalpaliw iti balay mi, Jonas. Sani agsardang agtaul ti aso ti kaaruba mi. Anya katadanag mo. Panghasim, pumanong kan. Sige. Ngam please, Eloisa. Saan nak nga sinsina? Awanan sir-serbi ti biyag ko no aramidom dayta. Awagan kan tulatan. Please, tungpalin na kuma. Sige. Mapanak pa nga rod. Saan ako nasumrag? Saan ako ngagsubli di mansyon nyo? Kan agpaay akas katulong nyo. Anya? Amok nga awanan tinasaya at alinangan mi kini Doña Candida. Hello, Tonyang. Ada ka din ni Mami? Ay, saan pa'y asimbang pag, senyorita? Kasta ka di? Nasayat no kasta, Tonyang. Agawid akmatan. Kuma, makauna ka sumangpot ng ni madam. Wan, Tonyang. Sa dino kiti tinapanan nyo kailangan, ha? Imawag itay ni madam, tinamag na ka. Anya? Imbagag, asaan ko nga mo, napay nga awan ka pa'y. Kung saan ka nagpakada kanya? Kasta ka di? Imawag ka no iti opisina yo. Imbagada, nasa ka no arinwar. Ay, talaga ani Mami. Sige nga rin, Tonyang, tagman maneho ak. Bye, senyorito. Bye. Uray anya ti aramidan na. Sandak amalapdan, amapan ije balay da Eloisa. Kang runahan ti amin. Awan makalapad iti ayan ayak mi. Isinalpagan! Talaga ako nagkontraan na kunti anak ko. Ninong nga ulan, di ba pananday, madam? Agawid tayon tawal. Kasarita kiti nalapat ni Jonas. Sige, madam. Oras amamuak nga dan relasyon ta. Pagpiliyak ni Jonas. Madam. No piliyan na dayjay nga Eloisa. Laksidak nga anak ni Jonas. Marami ulit tayo anak yo, madam. Apay kitinadyak maraming tawol. Kat pagkaraya mag-idaakas laulag itirigat. Itaman pa'y nga umawag ti kumpadre. Halo, kumpadre. Hello, kumpadre ka na taraki, amayo. Magustuwag manday pa ng pasablog mo kanyak. Ipagpagaklan, tipo, no, kumpadre. Nakawag ka man. Anya ka diti may pahikukin ka. Amok, at kagayaman kayo launay kintonya kandida, kumpadre. Oh, apay ka di? At talagang matamagagan ka. Ang agduaduag, di bagam kanyak, tipo. Anya ka di dayta, kumpadre? Anya ka di, dagiti mo nga illegal nga aramid na. Ha? Pangaas, kumpadre Solomon. Kaya't
Ako ang mabalod sakbay ang mapatay na Anya. Nasibutan dagdita tigatot mang sisilim kada kami dito yung balay may kompatre. Anya? Talagang sa at tinaksarting aging ka iti sanak ang mapatay di awanan bay na bakbakta. Di mo nyeta talaga. Wa, kumpad. Umay ka dito opisina at tagsarita ta na sayad. Sige, kompatre. Umayag. Kastabay nga ron. Sige. Niya nga dati bagakin kumpad ni Gonzalo. Ibagak ka din nagiti dagas nga at aramidan ni Doña Candida. Nang runa, iti illegal ang negosyo. No, may papan, idikid-kid dawam kaniya, kumpadre. Kaslo narigat kon sa masungbatan. Anya, di mo kunaan. Ngawan among katagiti illegal ang negosyo di Doña Candida, kumpadre. Anya? Adda kami atak ko at idaduma asan kuan kat nagtaod itinarugit awagas. Ikabili na kasa. Yung saan matadata, ti makarman bilang, kumpadre. Maatan ka kiti, kumpadre. San mo basta iragrag ni Doña Candida? Tamo nga iso tinapigsa anong suportakin ka katagiti naglabas ng eleksyon. Agyaman numawatan na, kumpadre. Wan, kumpadre. Ang ibagakin ka. Kanat kalaang tamangan no day tanto ti pakay kursungam nung maibutaktak ti kinadakas ni Doña Candida kat mairam-raman ka. Anya? Kat ti tamat ti pagpungetanan ti political career mo. Papa, apa yan na ertang tamuging yun asang petak? Ni mga to pa'y takida yun. Gap-gapo dito'y ni Ninong mo Gonzalo. Kat apa yung kasta tilangayo, Papa? Naawa niya. Adalang nagsalitaan mi. Adda ka dilim-lima jo kanyak? Dede, anya ko ba? Awan. Napagsaritaan bilang ti atap na may papangan Doña Candida. Nga iso ti adday ti likodan ti pan nakapapatay ni Dero Pinocruz. Gan ti pan nakatambang ti convoy ni Ninong mo Gonzalo. Anya? Saan na mabati iti bagag? Asan ba't nga tama rami ni Doña Candida na jay? Ngam saan kano amamati? Ngawan pa kay naigan na tamura ti kinatoson Doña Candida. Kumasakbay nga tapan da. Ada kumamot pagbatayan da nga ebidensya. Dakal kano apamanagnag. Di na pa naggusto iti panagipatugaw ni Ninong mo iti baro ang manager. Iti nagsugpunan da negosyo. At di naman lang pagpakamuking kwa na. Saan ko nga minapadya na maarami ni Doña Candida day jay? Apay nga isagit mula unay day jay a Doña Candida. Niyata mo tayo. No isumot ka di ngagpaiso ti adday ti likodan dagidya pasamak. Papa? Ken, mas ka di kanunugam ngam ni Ninong mo iti bunyag. Ngam malala, santa na pagsalitan day da. Dikit di may papan ka na kayo ken Jonas. Wanya, kumusta kayon? Saan kami pa nagsarita, Papa? Nung talaga nasakit tinakam ko iti dinay dadaray ti kasangay ko. Kat di pa'y kasangay ti babaunan dati inik ka na iti importansya. Mas dawag matitinay ta. Napatpatagkit din ti aring na pagpikadan ng musika anasi nga na kayom na. Saan lang nga dita, Papa? Nakautangan na pa iti utangan na yung paganakam. Iso nga rod. Iso adi na mapunas sigurak, Papa. Munik? Kanuri day dyan, Eloisa. Matungpak laki ti nagkita kami. Anya? Kat nung kasapulan na ranta ki di balay da. Tapno may papas ko ti sakit tinakam ko. Aramidak. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.